Mi no ke bai direktamente pa mi infansia, pero mi kier bira e holoshi sea ta padilanti of patras. E maestra of maestro den e kaso aki ku ta ku a influensia i ta influensiando mi bida ketu bai ta mi mesun yu muhé mas chikitu. Motibu di dje ta ku ariba ora ke ta kaba su kolegio en bes di bisa ke ta bai studia un otro profeshon, el a skohe pa e profeshon di ta maestra. Anto el a tuma komo su su disiplina e promé tabata papiamentu. E tin un pashon pa papiamentu asina fuerte ku e por pasa oranan dunando e motibu dikon papiamentu ta asina importante den nos skol. I mi ta kere ku e mesun pashon ei ke tin e ta despleg'é meimei di su alumnonan ayanan na Colegio San Antonio. Mi ta kere ku ya e ta e a traha un influensia hopi grandi pa mira ku hobennan ta asina dediká na nos idioma Papiamentu.